Selâm aleyküm, sayğılı dostlar, vaqıt şerifiñiz mubarek olsun! Qararnen üç afta evel yaş icatkârlarnı birleştirgen ve edebiyatqa ayaq basqan, öz qalemlerini sınap baqan yaşlarnı birleştirgen Ümüt kervanı edebiy almanahı dünya yüzü kördi. Ve biz bu almanahta yaşlarnıñ şiirlerini ve ikâyelerini oqur ekenmiz, işte, yaşlarımıznıñ, bizim ümütlerimizniñ içki dünyalarını, fikirlerini ve ömürge nisbeten munasebetlerini duya bilemiz. Fursattan faydalanıp, bugün studiyamızğa biz bu Ümüt kervanı almanahında öz eserlerini derc etken yaş icatkârlarımıznı, istidatlarımıznı davet ettik. Keliñiz, olar ile tanış olayıq. Elmara Mustafayeva ve Zaira Zeynedinova. Studiyamıza hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. İşte, ayttıq, Ümüt kervanı almanahı dünya yüzüni kördi ve siziñ buna munasebetiñiz, içiñizde nasıl teessuratlar, duyğular bar ve asılında böyle mecmuanıñ çıqması, yani siziñ eserleriñizni taqdim etken almanahnıñ çıqması siziñ içün bu nedir? Elbette, bu pek yahşı, qırımtatar yaşlar arasında bu almanah çıqqanı içün, çünki bu birinci sefer çıqtı ve pek güzel, çünki bu menim içün mahsus, bu ilham alıp kele bu almanah, şunıñ içün men çoq şimdi yazam, yazam ve pek güzeldir. Yani siziñ içün bir öyle ilerilev adımı oldı, bir yardım oldı. Elbet. Zaira? Menimce, bu yaşlarğa yol kösterici bir almanahtır, çünki milletimiz, edebiyatımız, tarihımız, biz inkişaf etmege kerekmiz. Bizim kelecegimiz aydındır, inşalla, ve yaşlar istidatlarını bu almanahta, inşalla, kösterir. Asılında edebiyatqa ve hususan mına nazmiyetke, şiiriyetke nasıl keldiñiz? Siziñ birinci adımlarıñız nasıl şiirden başlandı? Sizge kim yardım etti bu yolda? Men öz şiirlerimni yedi yaştan başladım yazmağa. Bu esasen yırlar edi, çünki böyle arzum bar edi, yırcı olmaq. Şunıñ içün yaza edim yırlar. Soñ meni ocam onuncı sınıfta ayttı, böyle Qırım menim Vatanım bir yarış olacaqtır. Şunıñ içün men belledim, Belki men bu yırlarnı şiir yapayım, ve yaptım, ve yolladım, kimsege aytmayıp. Soñ öyle oldı ki, bu şiirlerim üçünci yerni qazandım, nazm nazm nominatsiyasında Qırım menim Vatanım olğan konkursta. Amma yırcı olmaq arzusından vazgeçmediñmi? Yoq, vazgeçmedim, amma men yırlar yazam. Sanağa, sanaqta, sanağa çıqtıñmı iç? Yoq. Olmadı. İnşallah, ileride olur. Sağ oluñ. Zaira, seniñ icadiy yolu nasıl başlandı? Tesadüfen, kerçekten de tesadüfen, çünki men şiirlerimni tesadüfen yazıp başladım. Birinci şiirimni 99-ncı senede yazdım. Soñra öyle oldı ki, ilham kelgen zamanlarda birer-birer o şiirler toplandı ve 2007 senesi, yañlışmasam, men Böyle Ablâz Veliyev degen ocamızğa ayttım, men şiirler yazam, o dedi, ketir baqayım. Men keterdim, o baqar dep, tek baqar. O redaktorlep çıqarğan, ketirdi, dey, bu şiirleriñ pek yahşı yazdıñ, kel kitap çıqarayıq. Öyle etip, ilk cıntığım çıqtı. Oña sebepçi Ablâz Veliyev oldı. Men oña çoq minnetdarım ve onı özüm ustazım dep sayam. O, çünki er vaqıt mennen çalışa, yardım etmege tırışa. Çoq sağ olsun. Böyle etip men şiiriyet yoluna kirdim. Kirdiñiz. Aslında şiir yazmaq içün ne kerek? Adiy insan şiir yazap, yazıp başlarmı? Menimce, yazıp başlar, çünki içki dünya er, er birimizde bar. O içki dünya, dünyanen bağlı, insannıñ alınen bağlı. Men bilesem, yazar. Amma aytalar, mına ilham kerek, ilhamnı bekleyler. Yalıñız ilhamnı beklemek kerekmi? Belki de ilham eki-üç ayda bir ya da bir yılda bir kere kelir. Men bellesem, er vaqıt türlü. Kimerde mecbur olasıñ yazmaq, kimerde nasıldır müsbiy ya da menfiy teessuratlar kele, soñ yazıp başlaysıñ. Er vaqıt türlü, menimce. Lâkin, menimce, ilham beklemek olmaz, öz üstünden çalışmaq kerek, er ceetten, er işte insan öz özünden, öz özüniñ üstünde çalışmaq kerek. Yani biraz öyle mecburiyet kerek, Ebet, er kün ebet. tırışmaq. Bundan evel, yani Ümüt kervanı almanağı çıqqanından evel daa bir yerde şiirleriñizni bastırmaq imkân oldımı? Men bellesem, İlham klubından çıqa cıyıntıq, anda bastırıla. Zaira, seniñ şiirleriñ basıldımı? Menim şiirlerim basıldı Yıldız mecmuamızda ve menim şahsiy çıqarğan cıyıntığımda, şiirler cıyıntığında, başqa, ve Ümüt kervanı degen almanahında. Mına Zaira ayttı, Ablâziz oca yardım etti, belki de Elmara sana başqa bir bizim edebiyatçılarımız yardım ettiler. Mına özüñiz nasıl tüşünesiñiz, yaş nesil, şairleri olsun ya da nesircilik janrında yazğanlar ve üyken nesil bizim edebiyatçılarımız, olarnıñ arasında bağ-alâqa barmı? Bir añlamaq meselesi, yardım etmek meselesi nasıl, ne derecede? Menimce, olmaq kerek ve bar. Çünki. Olmaq kerek, amma şimdi barmı? Bar, elbet. Elbet bar. Çünki bağ üzülmemek kerek. Çünki yaş nesilge yardımcılar olmaq kerek. Yaş nesil öz başına bir şey yapıp olamaz. İlhamı olurmı, yoqmı, onen bağlı degil. Çünki yaşlar o yaşlar, esli başlar o esli başlar. Olarnıñ ayatı yolları daa da uzunca edi, olarnıñ tecribesi daa da büyük. Onıñ içün olarnıñ yardımları bizge teye, çoq sağ olsunlar. Üyken nesil şairlerimiz şikâyet eteler ki, em de yazıcılarımız aytalar ki, edebiyatımıznıñ vaziyeti pek eyi degil ve ileride, yani esli başlı yazıcılarımız, Alla uzun ömürler bersin, amma ketecekler, yaşlar yoq, yazğan yaşlar, edebiyatımıznı ileriletken yaşlar yoq. Bunıñnen razısızmı? Yoq, men bellesem, bizim arasında çoq bar yaşlar yazğan. Ana, alıñız Qırım meni Vatanım degen konkursnı. Anda çoq adam ğalip ola ve men bellesem, bu çoq yaş bar. Amma biraz yardım etseler, daa yahşı olur edi. Yaşlar serbestlermi şimdi? Yani öz bilgilerini, istidadını köstermek, demek, bir de bir şiir ya da ikâye yazmaq içün onıñ imkânları kenişmi? Ebet, keniş. Men bilesem, keniş. Evelki zamanlarnı qıyas etsek, bizge şimdi keniş, imkânlarımız keniş, çünki, mına, baqıñız, biz şimdi sizge ATRge keldik, demek, siznen qonuşamız. Radio olsun, soñ olsun gazetalarda bizim şiirlerimiz basmaq imkânları bar, çetelge barıp öz şiirlerimizni taqdim etmege imkânlarımız bar. Şu cetten biz pek, nasıl deyim, bahtlımız. Men öyle sayam. Razısıñmı, Elmara? Ümüt kervanı almanahı etrafında birleşken yaşlar, olar ne yerde toplanacaqlar, bir de bir belki meşğuliyetler keçirilecek, bir de bir subetler olacaq, neler bekleysizni ileride? İleride qısmet olsa, men bilesem bir ay etrafında, qısmet olsa, KİPUda, Qırım müendislik pedagogika universitetinde biz öyle qararlaştırdıq, ayda bir kere İlham, bizim Ümüt kervanı degen almanahın etrafında böyle adlı tögerek olacaq, edebiyatçılarnıñ tögeregi ve yaşlar, istidatlar anda toplanacaq. Al-azırda bilemiz ki, İlham öyle bir icatkârlar klubu faaliyet köstermekte. Yani bundan farq etecekmi? Onı men sizge Ya da, ya da iş, başqa, mında başqa azalar, başqa iştirakçiler olacaq? Yoq, men bilesem, belki de aynı şu insanlar da kelir, belki yañı adlar da olur, öyle ferq etmek olmaz. Demek, zemaneviy edebiyatımızğa kelgende, siziñ fikiriñizce, vaziyeti nasıl? Allağa şükür, bugünki künde istidatlar peyda ola, lâkin Yazğanlar çoq. Añlaşıla ki, istidatnen iş bitmey. Nasıl aytayım doğrusı? Yani çetten bir. Yazğan çoq olur, lâkin olarnıñ arasında bir qaç insan qala. O er vaqıt öyle oladır, er işte öyledir. Onıñ içün, inşallah, kelecegimiz aydındır. Kene de ümüt etemiz ki, kelecek aydın olur. Yazıcılarnıñ ve şairlerimizniñ özleri aytalar ki, bizim edebiyatımızda ve nazmiyetimizde böyle bir lirik şiirler on yedinci, on sekizinci asırnen bite. Soñra ise kederli bir vaqialar, sürgünlikler, facialar, avdet deviri, yani daima böyle bir keder aenkinen yazılğan şiirler. Siz nasıl tüşünesiñiz, kerçektenmi böyle? Oquğan şiirleriñiz arasında Kene de baqıñız, şiirler nenen bağlı? İlhamnen. A ilham neden kele? İnsannıñ içki duyğularından, dünya baqışlarından. Belki men bugün kederlim, ilham keldi, men keder aqqında şiir yazarım. Yarın men sevda oldım, men sevda aqqında şiir yazarım. Onıñ içün o bir-birinen bağ tutqan şeylerdir. Asılında nasıl mevzularnı çoqça sevesiñiz? Men, men umumen felsefe mevzusında yazam, çoqusı şiirlerim. Endi Vatan aqqında böyle kete. Obrazlarnı nasıl tapasıñız? Obrazlar bu kelgen teessuratlardan çoqusı ola. Meselâ, men eger de bir de bir yaman bir şey olsa, men olar aqqında yazam, nasıl maña o kele, menim yüregime. Ya da aksine, eger yahşı bir şey olsa, yahşı teessuratlarnı kâğıtta yazam. Soñ aks etmege yardım ete. Ümüt kervanı almanahı, mına endi belli olğanı kibi, yılda belki de eki-üç kere çıqacaq. Onı taqdim tedbirinde, merasiminde ayttılar, beyan ettiler. Amma, nasıl aytayım, azır olğan şiirlerniñ kölemi ne qadar olmaq kerek? Ya da, ya da onıñ kölemi olmamaq kerek? Fikir nasıl oldı, öyle de yazıla. Ebet. Lâkin redaktorlengen insanlar bar, olar o şiirler üstünde daa çalışalar. Muarrirlik kim yapa? Muarrirlik yapa Leniyar Selimova ve daa bir taqım edebiyatçılarımız. Anda, misal içün, redkollegiyağa kirgen Fera Seferova bar, Nariman Abdulvaapov, Nariman Sityagiyayev, Şevket Yunusov ve ve daa bir qaç insanlar, İsmail Kerimov. Tüzetken şeyler olsa, er vaqıt razı olasıñızmı ya da öz noqtai-nazarıñıznı qorçalamaq imkân ola? Nu, birinciden, menim şiirlerimni er vaqıt, Alla sağlığını bersin, Ablâz Veliyev redaktorley. Onıñ içün men eminliknen bile öz şiirlerimni berem, olsun gazetlerge, olsun mecmualarğa. Lâkin öyle şeyler ola ki, dan da redaktorleyler o şiirlerni böyle. Men de şiirlerni bergende pek ister edim ki, maña onı daa bir sefer redaktorlıq yapqan soñ kösterse pek yahşı olur. Çünki bar böyle yerler, anda men begenmeyim nasıl yapqanlarını ve anda fikirlerim bam-başqa olıp qala. Amma aytıp olasıñmı bu şeylerni? Yoq, mülküm olsa. Yoq, e? Til seviyeñiz aqqında ne ayta bilesiñiz? Yani şiir yazğanda, kerçekten de til, siziñ tiliñizniñ, til seviyeñizniñ imkânları yete? Nu, bazılarda yetmey, luğatnen faydalanamız, kerçek aytqanda. Ve til meselesine keçkende, men ister edim şimdi hatırlamağa, keçken sene biz Romaniyağa bardıq, anda qırımtatar medeniyet künleri oldı, biz studentlerni alıp bardıq ve şiirlerni oqudıq. Lâkin böyle bir problemge rast keldik, Bizni bağlağan til oldı. Romaniyada qırımtatarlarımızğa ne yetmey? Edebiyat yetmey, malümat yetmey. Olar tarihımıznen olsun, tilimiznen olsun, edebiyatımıznen olsun faydalanmaq içün kitapları yoq. Bizde bu şey var, lâkin bizim bu bütün malümatlarımız kiril ariflerinen yazılğan ve menimce, ebet, bizge özümizge qıyınca belki olur latin elifbesini, elifbesinde oqumağa, lâkin bu kerekli şey. Bizim şiirlerimiz, men bellesem, kelecekte latin elifbesinde çıqar ve bu bizim eserlerimizni ve başqa yerlerde de oqurlar yaşlarımız. Olsun eserlerimiz degil de, Tarihnen, edebiyatımıznen bağlı malümatlar biz kerekmiz darqatmağa dünyaca, dünyada yaşağan bütün qırımtatarlarğa. İşte, almanah aqqında laqırdı ettik, edebiyatımız, eserlerimiz aqqında ayttıñız. Endi söz sizge. Siz endi yaş icatkârlarsıñız, bu nazmiyet yoluna tüştiñiz. Buyurıñız, şiirleriñizni taqdim etiñiz. Elmara, sen başlaycıñ, e? Buyur. Eger. Eger men quş olsa edim, Vatanımnıñ köklerinde, Qara deñiz üzerinde Çağaladay uçar edim. Eger de yel olsa edim, Çatırdağnıñ qırlarında, Egri-doğru yollarında Ay kezinip yürer edim. Eger yapa bilse edim, Er musulman camisinde, Er tatarnıñ köküsinde Yıldıznen ay olur edim. Siltem ne oldı bu şiirlerni yazmaq içün? Siltem, bu şiir Qırım menim Vatanım adlı yarışından soñ biz Bağçasarayğa bardıq. Anda kelgen soñ men bu şiirni yazdım. Duyğulandıñ. E, çünki kördim Vatanımnı. Birinci sefer anda Bağçasarayda olğan edim. Körgen soñ pek güzel. Amma, baq, sen yazasıñ, eger de quş olsaydım, bir şey olsaydım, demek, Vatanımıznıñ bir de bir vaziyetini, medeniyetimizniñ seviyesini deñiştirmek ister ediñmi? Ebet, çünki biz şimdi ağır alğa keldik ve şunıñ içün çoq şey daa yapmaq kerek. Sağ ol. İleride muvafaqiyetler tileymiz. Sağ oluñız. Zaira. Men ise yaqınlarda yazğan şiirim Mavı közlerge dep adlandırdım. Bunı ilk oqucam, onı da Ablâziz Veliyevdan körmedi, redaktorlemedi, onıñ içün afu etersiñiz, belki hatalar olur. İşte, Mavı közlerge. Közleriñde menim sımam em küle, em quvana, Göñlüm saña künden künge bar küçünen bağlana. Seniñ mavı deñiz kibi közleriñe dalayım, Er bir dalğa sailiñni yelçik olıp sarayım. Mavı közler, sanki küzgü, öz-özüñni köresiñ, Bar dünyada soñ derece bahtlığıñnı sezesiñ. Çoq sağ ol. Güzel satırlar. Ve yayınımıznıñ soñunda men ister edim ki, belki de yazğan, amma öz şiirlerini, yazğan şiirlerini köstermege utanğan yaşlarımızğa ne tevsiye eter ediñiz? Buyurın. Böyle şey, böyle şeylerni men studentler arasında is ettim. Bar öyle talebeler, olar untanalar. Olar kafedrağa kirip, bir de bir ocağa aytmağa untanalar. Men ise öz boyuma böyle şey alam ve özüm olardan talap etem, untanmañız, barıñız. Çünki özüm de şu şeyden keçtim, çoq untandım ve asılında ümüt etmedim ki, meni yaqın ya da uzaq kelecekte şaire dep adlandıracaqlarını ve böyle maqsat da yoq edi menim ögümde, qoyulmağan edim. Böyle tesadüfen Ablâz oca, çoq sağ olsun Ablâz oca ve menim tevsiyem yaşlarğa, eger de yazsalar mıtlaq kelsinler bizim kafedramızğa, kelsinler şairlerge muracaat etsinler. Men bilesem, olar bir vaqıt yoq demezler. Çünki eger de insannıñ içinde istidat olsa, o inkişaf etmege kerek. Amma bazı yaşlar şiir belki de yañlış yazılğanı sebebinden degil de, olarnıñ içki duyğularını episi bilecek degen fikirden utanalar. E, kimerde öyle şeyler ola. Çünki er bir şiirimni oqumayım. Çünki, meselâ, sevgi aqqında men, bu menim şahsiy duyğularım, şunıñ içün men istemeyim olarnı köstermege. Göñlüñnen, canıñnen bağlı. Qızlar, çoq sağ oluñız. Büyük-büyük muvafaqiyetler tileymiz. Ardı gür olsun ve yalıñız Ümüt kervanı almanağında degil, başqa-başqa bir cıyıntıqlarda başqa memleketlerde iştirak etmeniñizni tileyim. Çoq sağ olun. Kelgeniñiz içün de teşekkürler bildiremiz. Sağ olun. Sayğılı dostlar, yayınımız soñuna keldi. Men daa bir kere hatırlatam, bugün bizim studiyamıznıñ musafirleri Ümüt kervanı adlı almanağında öz eserlerini taqdim etken Elmara Mustafayeva ve Zaira Zinedinova bulundılar. İşte, Ümüt kervanı ve ümüt ufuğımız parlaqtır, inşalla. Sağlıqnen qalıñız, körüşmek üzre.